Apakah kalian pernah merasakan batuk yang tiada henti, dan mengira itu cuma masuk angin biasa? Tunggu dulu, bisa jadi ini adalah tanda TBC. Di video ini, kita bakal kupas tuntas TBC, mulai dari gejala, tanda awal, sampai penyebabnya. Selain batuk terus-menerus, gejala umum TBC adalah 1. Badan menurun drastis tanpa sebab. Ini tanda tubuh sedang melawan infeksi yang aktif. 2. Tidak nafsu makan. Kalau TBC aktif, nafsu makan bisa hilang, membuat tubuh makin lemah. 3. Badan terasa lelah terus-menerus. Energi habis karena tubuh bekerja keras melawan bakteri. 4. Demam ringan yang kadang datang setiap hari. Biasanya terasa lebih tinggi di sore atau malam hari. 5. Gerah atau berkeringat di malam hari, walaupun tidur normal. Ini sering disebut keringat malam khas TBC. 6. Nyeri dada saat batuk, bahkan kadang batuk berdarah. Ini tanda paru-paru mulai terdampak serius. Sekarang kita masuk ke bagian penting, yaitu proses terjadinya TBC. Pertama, kuman TBC mulai perjalanannya, masuk lewat hidung dan tenggorokan, kemudian turun ke paru-paru. Kedua, di paru-paru, kuman menempel dan berkembang biak. Tubuh mencoba menahannya dengan sel darah putih. Ketiga, kadang kuman tetap tertahan tapi tidak mati. Inilah awal TBC laten yang bisa bertahun-tahun tanpa gejala. Keempat, jika sistem imun melemah, kuman aktif berkembang biak, paru-paru mulai meradang dan jaringannya rusak. Ini yang memicu batuk terus-menerus dan dahak bercampur darah. Sedangkan faktor pemicu TBC yaitu, yang pertama, kuman bisa menular saat seseorang yang memiliki TBC bersin dan orang di sekitarnya terpapar. Kedua, kuman juga bisa berpindah saat pasien TBC batuk, menular ke orang yang kontak dekat dengannya. Lalu bagaimana pencegahannya agar TBC tidak menular ke orang-orang terdekat kita? Pertama, gunakan masker jika menderita TBC, agar orang di sekitar rumah tidak tertular. Kedua, selalu buka jendela setiap pagi agar ventilasi dan cahaya matahari masuk ke dalam rumah. Ketiga, lakukan terapi pencegahan TBC atau TPT bagi yang satu rumah dengan pasien TBC, dan bagi yang menderita, jalani pengobatan sampai tuntas. Keempat, biasakan mencuci tangan dengan sabun untuk menjaga kebersihan dan mencegah penyebaran kuman.